Good morning, class 12 students. Dinang haino rok ni bagai te kaisa kok bom nong khana thangai tongo o kok bom ni mungkha Dr. Noren te bunu sineng kha sikereng sudono deborma. To students nor kaham be khana nyadi ang sudo o kok bom ni kok bukhan simi nong sai khana nai tai nor baki nong textbook ko line by line all chapter pori nadi. Okay students to kaham be khana di sikereng sudono deborma bai sijak hasu khuriwa kothamayong ni bukhak sano ororo mui phunok jakha habani samung paileyani jorao salsa Dr. Noren bini yaksugno samungni pojaya phorui Radha Mohan tai bahano juk molirano logi tui malkhungbai bolonglamo te bini nok mutai dongo parao kifilo tamga salsa Dr. Noren bini yaksugno bini samungni pojaya phorui Radha Mohan tai bini bahano juk molirano logi tui malkhung eba bini malkhungbai tai bini bolonglamo tinga ke bini parao mutai dongo parao bo kifilto salsa kifilo malkhungbai phaite tui borok lamao bolongni nuk thogia samungrokno nuklayo tai bolong tongna nangmani bolong komormani kokrokno salayo tai boro students borok jokone bini dong mutai dongor parao kifilai phaipuro bong malkhungbai phaite tui borok lamao bong bolongni nuk thogia manirokno bo nuklaikha tai borok bolongo bolong tongna nangmani eba bolong komormani kokrokno borok salai phailayo tai tongruk salaijakma bai tongrung salaijakma bai jora kaisao bolong kuthuk tai bolongni malmata kwbangma tongmarok bolong komori thangma bai sengui phairugo tosudnor tamsaka sini tongrung salaijakma bai jora kaisao bolong kuthuk tai sini bolongni malmata bo kwbangma tongmarok bolong komori thangma bai jotono sengui phaio tabuk bolong sini agini jorao kaisa jorao dong sing onek bolong kuthuk lama kwrui amahai tabuk to amahai bolong rok bo hugui bakha huk khlaibai kya eba bufang wafang raui abono baksa phalai rok phalka eba bolong no hogui aro nok hu kaham kaham tisabai kya amahai hingkai hoda salaijakma bai hoda hamkraini samung tangjakma bai bolong komoroi tongo tai sini tongkhor eba sini tongma jaga rok salaijakma bai tai sini hodani hamkraini samung rok bo tangla tongma bai sini bolong rok aste aste komoroi no tongo bolong deramani kokno sawi manfano hoda hamsawi tongmani salaijagui tongmani no kebo kasui manya tini bolong deramani kokno song sawi manfano tini sini hoda hamsawi tongmani eba salaijagui tongmani no song kebo kasui manya phiaba hodani hamkraini samung rok jong mokol kaima bai baksa tongkhorno kaham khe naraknani phaisingbo mokol kaithai klaio tamsakoro sini hoda hamkraini samung rokno jong mokol kaima bai baksano jong sini hoda sini jaga tongthai sini ko tamnai sini hoda hamnani bagai song je mokol kaima haikena song sini tamnai sini tongkhorno bo song kaham khe naraknani bagai song mokol ma kaithai klaio to huk khlaimani nok tangnani tai lama khlaina bagai song bolong subaijak mano karui baksa borok bolongni bufang tai kubun manui rok ni baniya khlaima bai taibo dakti bolong komoroi thangruk tongo song tini huk khlaina bagai eba nok tangnani bagai tai eba lama khlainani bagai song tini sini bufang wafang bai bolong no song komoroi tonfano oboni tongmani bisingbo baksa borok sini bolongni bufang wafang tai kubun manui rok bai baksa bo song obono baniya khlaima bai taibo dakti bolong komoroi thangrugo phiaba bolong kwrui hinkhe tongkhor sitraui tongo hai deba sini bolong kwrui hingkhe sini tongkhor sitraui tongo tamkhe bolongni mal mata rok komororuk tongo tongkhorni tong kosom tongmung deraui tongo oxygen kisa wngrurugo hayung tungphalao song bufang wafang khe song oxygen bo song mayangnai tai song oxygen khe sini hayung tungphlanai amahai tai tongkhor bai bolongni abutui tongmung no nugui tongkhorno kaham khe tonna bagui hafang bufang kaina sakthar phano baksa borok rokni naimung hamyani bagui hafangni asamung rok deraui tongo to students tamsanai tongkhor bai bolongni abutui tongmung no nugui tongkhor bai bolongni abutui tongmung no nugui tongkhorno kaham khe tonna bagui sini hafang bo bufang kainani sakthar phano baksa borokni naimung hamyani bagui tamungnai hafangni asamung rok bo deraui tongo
amahai buphang narna bagai hafang juda juda buphangni bulung khlai roi tongo song sini buphang narna bagai bo buphangni bulung bo sini hafang songno juda juda buphangni bulung khlai riwi tongo abutui buphang bulung khlai jakhe buphang bulung bo tongnai buphang bo tongnai song buphang bulung tongkhang ke sini buphang bo tongnai buphang bo tongnai tam sakara buphang bulung bo tongnai eba buphang bo tongnai abo bai jeng jotono no baithangni hamari manmo bai baksa hodani hamari bo ungnai bolong eba buphang narakna bagai hafang saktharma bai baksa lukora bo sakthari bwskango phaina nango hinsao to students o jaga bujikana ang koita kokmang saono oro baniya hingka hingke jeng business khlaimani eba byabsa banijjo khlaimani byabsa khlaimani hingka ke aro hafang hingka ke sini sarkar omo haino hinjago hingkai tai bini kokmang lok hingka ke aro buphang kotor bokosono hinjago o jaga chir hingka ke bolongni dalsa sibukni bumung soboso hingke sobosoni kokmang teisa hingka ke halok amo hai hingkai koktun hingka ke tuitun mane chithi no hono to students o bai kwbangma chikon chikon kokmang no swrwngui nadi tai kok kaisa bai kifiljaknai obono bono swrwngui nadi hingkai o jagao chajakno sai sidi obono norok option tongnai jeta chajakno norok sina nangnai to students norok obo all chapter jeskahan poridi tai bujinadi amung pore jeskeban phaidi norok pori mannai tai sapil mungbo ri mannai ang norokno nongni group o joto porano photo klikai rinai nong nangolo feedback na students to nongni bagai homework oboni tongnai to tini ni bagai asongo nongni class